Señores, pues hoy no estoy en la mejor de las condiciones, pero les traigo un videito. Aquí voy a intentar reparar este carrete que, pues el problema que tiene es de que suena cuando le estás dando vuelta. Entonces vamos a ver qué tan fácil es reparar. Así que pues vamos a echarle manita a ver qué onda. Disculpen la voz, pero ando bien roco porque traigo tos y unas desveladas encima. Pero bueno, vamos a seguir con el video. Lo primero que debemos hacer cuando vamos a checar un carrete que esté fallando, por ejemplo, esta es la falla que tiene. ¿Qué es lo que debemos hacer? Bien sencillo. Primero tenemos que desarmar lo que tengamos más a la mano, lo más fácil sin herramienta, para ver que esté todo en orden. Por ejemplo, aquí la manivela, pero pues de antemano ya sabemos que no es un tema de la manivela que está golpeando, entonces hay que retirar primero la bobina. Ahí ya sale la bobina. Hay que ponerla aquí a un ladito, así para que no se nos vaya a perder. Todas las piezas tal y como nos dan de frente. A ver, vamos a quitar este y este. Entonces primero tenemos que ver aquí qué onda, qué es lo que está haciendo que nos golpee. Bueno, la bobina no tiene nada que ver ahí. Entonces lo volteamos y debemos de checar el espacio. Aquí lo primero que podemos ver es que no tenemos un espacio uniforme. Por ejemplo, aquí, espero se alcance a ver ahí en la cámara, se ve más separado, más abierto que de este lado. Entonces está torcido. Necesitamos enderezarlo, pero para eso vamos a soltar esta pieza. ¿Para qué? Para saber si es un problema de ensamble o que de plano se golpeó o se torció por el transporte, no sé. Ok, entonces hay que abrirlo de aquí. Aquí ya le intentaron abrir, quiero pensar, porque está golpeado. Entonces primerito nos vamos con el tornillito este. Ok, bueno, vamos a desarmarlo. Si no tenemos la llave que va aquí, vamos a usar un dadito. Nada oxidado que lo tengo, ¿eh? Lo ponemos y es siguiendo las manecillas del reloj. Y ya aflojó. Y ahora sí, sacamos esta pieza y esto va a salir. Ok, entonces ya soltamos esto. Vamos a ver si no está chueco nada de aquí. Lo primerito que vamos a hacer es volver a montarlo. Hay que limpiar toda esta parte que no se ve sucio, se ve como que está nuevecito. Este carretito me lo dio mi compa Miguel de M&M Fishing para ver si le podía dar arreglo. Me dijo, chécale carnal, a ver si hay modo de acomodarlo. Entonces es lo que vamos a buscar. Vamos a buscar reparar este carretito para que pues nos funcione. Hasta aquí todo aparenta estar bien. No esperemos el carrete más suave de la historia que gira así, porque aparte no tiene el peso de la campanita. Pero pues todo se ve bien, no se ve chueco así a simple vista. Así que es lo más sencillo, lo vamos a tener que volver a ensamblar. Pero vamos a revisar toda esta parte de aquí, quitarle cualquier problemita que pudiera tener. Por ejemplo, ahí tenía una basurita, entonces lo limpiamos bien. Como les repito, al parecer es un carrete nuevo que llegó sin funcionar, entonces le damos su buena revisadita. Todo aparenta estar bien. Lo vamos a volver a ensamblar esta parte de aquí. Entonces acomodamos y tenemos que hallarle el modo. Ponemos esta tipo de rondana media fea, nada más que se deje. Y ok, aquí es donde nosotros podemos ajustarle
el juego que pudiera tener. Para esto ya lo soltamos. Nos vamos a ir a ponerle nuestra tuerca de aquí. Con cuidado. Y le ponemos la tuerca. Ok, para este siguiente paso ya le pusimos esto, pero no lo hemos apretado bien. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Vamos primero a tratar de apretarlo, dejando un espacio igual en cada uno de los lados. ¿Cómo lo vamos a hacer? Nos podemos ayudar de alguna hoja doblada. Entonces esta la doblamos. Yo creo que más o menos así. Y ponemos por un lado. Agarramos otro pedacito de hoja. Igual lo doblamos también. Este está más grueso. Lo ponemos acá en otra parte. A ver, aquí lo voy a doblar para que quede más o menos centrado. Bueno, voy a empezar a meter por aquí por el lado más abierto, que sea más fácil, y ya de ahí lo recorro. Ahí va más o menos. Le vamos a poner un tercer papel porque aquí queda más abierto de este lado de acá. No sé si alcanzan a ver. Entonces voy a recorrer más este otro papel. Y más o menos yo creo que ahí anda quedando. Y si no, pues no hay bronca, le ponemos otro. Le voy a quitar esto para que sea más fácil que lo vean. Ya. Ok, bueno, ya le quitamos la manivela para que pueda ser más fácil para ustedes ver cómo se ponen los papelitos. Ahí ya lo encajé. Y hay que ajustarlos. Vamos a poner 3 papelitos, los vamos a ir acomodando. Más o menos así. Le voy a dar un doblez más, porque si me queda más abierto de este lado. Más o menos ahí así. Bueno, vamos a jugar con los papelitos para que nos pueda quedar aquí una abertura más pareja entre cada uno de los lados. Y ahora sí, lo importante, ya empezar a apretar. Vamos a ir apretando poco a poco. Igual, todo al reverso, tal y como lo fuimos desarmando, lo vamos a hacer al revés. Entonces ponemos y vamos a cerrar al lado contrario de las manecillas del reloj. Yo creo que con eso tampoco no hay que sobreapretar. Bien, ahora quitamos los papelitos. Vamos a ver si funcionó. Aparentemente sí se ve ya más parejo de ahí, pero vamos a revisar. Muy bien, aquí ya gira parejo, pero sigue teniendo el ruido, ya no está ya no se mueve tanto, pero seguimos teniendo ese ruido. Entonces quiere decir que el ruido viene más de adentro. Aunque se escuche acá, es porque aquí agarra el brinquito y le da el sonido. Pero si seguimos teniendo ese ruido, es que algo no está bien ahí adentro. Porque ya gira más parejo. Se fijan, tiene casi el mismo espacio de lado a lado. Aquí lo que estoy viendo es que el ruido lo hace cada que pasa por aquí, esta zona. Chéquense bien. Pac. Es cuando está aquí. Entonces, si nosotros volteamos y revisamos, aquí está la zona que lo levanta. Y aquí está que es la pieza que hace que salga. Entonces, esto nos está diciendo que a lo mejor esto está golpeando aquí y está haciendo ese ruido. Vamos a checar bien eso. Para esto, ¿qué será bueno? Tal vez le falte alguna rondana aquí, no creo. Vamos a ver si es esto lo que está golpeando. Para eso vamos a destapar aquí.
el lateral. A ver, Brian, si tienes aquí un montón de desarmadorcitos de Phillips de cruz, ¿por qué no usas el que lleva? O bueno, está mejor usar uno plano, ¿verdad? Vamos a usar uno plano. A ver, los papelitos los vamos a dejar acá a un lado. Sí funcionan lo de los papelitos para centrarlo. Eso ya nos quitamos lo de que fuera un problema por no estar centrado. Porque lo centramos y siguió con el mismo problema. Entonces vamos a buscar otras opciones. Y entre esas otras opciones está el destaparle aquí. Aquí con cuidado porque puede traer un resortito. Ese mero. Que hubo. Y este puede salir volando. Pues no. Obviamente no queremos eso. Lo que ahorita quiero es quitar este. Lo voy a dejar así de ladito y lo voy a poner. Esperemos que nos salga volando nuestro resorte. Ok. Ya no hace el ruido. Entonces quiere decir que sí está pegando esto con la manivela, no la manivela, ¿cómo se pudiera llamar? La leva que tiene ahí. Ahorita que lo giro rápido se abre, pero aquí sí que sí está pegándonos eso con la manivela. Vamos a ver cómo lo podemos solucionar sin modificar nuestro carrete tanto. Porque una opción es totalmente eliminar esta, que es la que va a hacer que se regrese automáticamente esta parte. Pero no, aunque yo no lo uso, yo lo cierro manual, no es la mejor opción. La idea es que nos quede funcional, ¿no creen? Porque una opción sería aquí rebajarle, pero yo no quiero modificar esta cosa, como les dije. No quiero hacer una modificación mayor que nos vaya a afectar. El funcionamiento adecuado. Ahorita que estaba checándolo, que le moví aquí, tiene como estos granos de arena. O sea, a lo mejor ahí está la bronca de que no dejan que este se guarde como debería. A ver, eso pudiera ser, porque estaba debajo de esto. Ajá, viejo. A ver, entonces le quitamos esos granitos de arena que tenía ahí. Ajá, miren nada más. Excelente. Es que esos granitos que tenía ahí no dejaban que cerrara bien el alambrito ese que va para la leva. Entonces estaba todo el rato teniendo contacto pegando pues la leva esa.
Ahorita que le quitamos esos granitos, el alambre que lleva aquí, así torcido, pudimos hacer que cerrara bien. Entonces eso nos estaba estorbando ahí y golpeaba. Al parecer ya quedó. Ya lo cerramos y ya no hace ningún ruido. Entonces ahí es donde estaba el detalle. Vamos ahora sí a regresar las piezas como iban. Levantamos esta, luego esta y al final nuestra bobina. Cerramos, le ponemos su manivela y cerramos aquí y listo. Ya tenemos nuestro carrete funcional. ¿Quién iba a pensar que nada más 2 pedacitos de... nos quedó un... Ingasuma, nos sobró un tornillo, ya valió madre. Señores, no se puede hacer eso. No nos puede faltar, no nos pueden sobrar tornillos. Siempre que desarmamos cosas, yo cuando desarmo eso me pasa. Pero ya sabemos de dónde es. Ese tornillo está ahí con el único motivo de que no se siga moviendo esta tuerca. Pues la tuerca que no quede, no debe quedar tampoco muy apretado. Entonces lo ponemos ahí y a ver, el tornillito. Ahí va. Este tornillo es para eso, para que esta tuerca no se mueva sola. Esta placa de aquí es para balancear esta parte del carrete. Nos ponemos. Se me andaba cayendo esta pieza. Cerramos y cerramos. Ya está. Y señor, ya tenemos nuestro carrete totalmente funcional. ¿Quién iba a pensar que nada más eran unos granitos como de arena lo que nos estaban haciendo ese problema en el carrete? Se me hace raro porque el carrete se ve enterito, no es como, no se ve que lo hayan llevado a la playa o algo así, porque no está sucio, no tiene marcas de sal, nada más esos granitos de arena. Tal vez a la hora de que lo estaban fabricando pasó eso, o simplemente el transporte, pero está raro que haya llegado directamente ahí. Pero aquí está, ya tienen el carrete totalmente funcional. Listo, señores, pues como ven, estuvo súper facilito reparar este carrete. Más fácil de lo que yo pensé. Yo pensé que iba a tener que modificar algo. Ya vieron cómo enderezar esta zona de aquí con los papelitos. Es una buenísima herramienta para que quede bien parejito. Vimos que la falla no era por ahí, que la falla era en esta zona. Lo destapamos, le hicimos un bypass a esa parte y ya vimos que no empezó a no golpear. Le dijimos, ok, va por ahí el tema. Se le quitaron los granitos de arena, que yo no pensé que fuera a ser ese el problema, y ya funcionó a la perfección. ¿Cuáles son mis tips que yo les puedo dar al momento de querer reparar un carretito? Lo primero que les dije hace rato, irnos por lo más fácil, lo que sea, lo primerito que nosotros tengamos para desarmar. En este caso, primero empezamos por la bobina, de la bobina nos fuimos hacia abajo, para descartar que sea una reparación sencilla, porque a lo mejor nos íbamos a ir nosotros a desarmar en su totalidad el carrete, y así como nos sobró un tornillito hace rato que supimos de cuál era, nos van a sobrar más piezas, porque no estamos a lo mejor acostumbrados a reparar carretes. Ojo, no lo hagan con todos los carretes. Si tienen un carrete que les costó muy caro, mejor llévenlo a un soporte de servicio técnico o alguien que se encargue de reparar eso. Para que en caso que se les caiga una pieza, ellos van a tener refacciones y te lo tienen que entregar bien. Mejor hagan eso. Pero si es un carrete y dicen, ok, no hay bronca, si no queda bien, vamos a experimentar un poco, adelante, métanle mano
cálenle así y tengan mucho cuidado con las piezas, que no se les vayan a perder y sobre todo que no les vayan a sobrar. Por ahí nuestros amigos de M&M me mandaron también otros 2 carretitos. Son exactamente el mismo modelo, pero están fallando. Entonces me los mandaron para ver si de los 2 puedo hacer un carrete. Y yo creo que ese va a ser el siguiente video. No el siguiente de aquí, el siguiente de reparación. Tal vez. Puede ser. Quizá. Pero no le hace a ustedes. Estén ahí al pendiente del canal. ¿Alguna duda? Adelante. Y por favor, dense su tiempo. Apriétenle ahí el botoncito ese que dice suscribir. ¿Sabes? Ahí nos vemos en el siguiente video. Bye.